here from Basavedi B.N. Become Degree College, Sampaganagar, Dharwad. Myself, Shweta. Last class we already discussed about the how to prepare the profit and loss account prior to incorporation as well as after incorporation. In this class, we have to solve 2007 question paper. 2007 question paper, 15 marks important problem regarding the profit prior to incorporation chapter. Now let us start. Sono and Company Limited was incorporated on 1/8/2006. 1/8/2006 incorporated date, and then take over the business of Mrs. Anand Traders as a going concern as from 1/4/2006. Opening date 1/4/2006, incorporated date 1/8/2006, and then closing date 31st/3/2006. 31st/3/2006. Then the profit and loss account of the company for the year ending 31st/3/2017 was as follows. Then they have given the profit and loss account, income and expenses. Now additional information. First one, rent was paid rupees 500 per month up to 1/10/2006, and thereafter it was increased to rupees 750 per month. The average monthly salary for the post acquisition period 1.5 times of the average monthly salary for the pre acquisition period. The average monthly sales for the first 4 months rupees 3,75,000 and subsequent period 4,37,500 rupees. अर्थात ये given information इस information को डाला. Now gross profit rupees 4 lakh rupees gross profit we have to allocate it in sales ratio. Rent and rates. Rent they have given the adjustment ಕೊಟ್ಟಾರ. ಆ ಬೇಸ್ ಮೇಲೆ ನಾವು ರೆಂಟ್ ನ allocate ಮಾಡ್ಕೊತೀವಿ. And then rates allocated in time ratio. Director fees allocated after incorporation. Direct after incorporation ಈ amount ನ pay ಮಾಡ್ತೀವಿ. Selling expenses is allocated in sales ratio. Discount on sales allocated in sales ratio. Then audit fees allocated in time ratio. Formation expenses is nothing but the preliminary expenses is allocated in after incorporation. General expenses is allocated in time ratio. Interest to vendors allocated actual allocation. Direct ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ, ವರ್ಕಿಂಗ್ ನೋಟದ ಮಾಡಿಸ್ತೀವಿ, ಆಕ್ಚುಯಲ್ ಆಗಿ ನಾವು ಅಮೌಂಟ್ ಅನ್ನು ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. And then depreciation rupees 6,000 is allocated in time ratio. Depreciation is nothing but the decrease in the value of a fixed assets is called as depreciation. Net profit is the base 2,33,000 rupees. ನಮ್ದು ಏನು ಬರಬೇಕು, ಈಗ ನಾವು ಏನು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ ಮಾಡ್ಕೊತೀವಿ, ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ ಮಾಡಿದ ಲಾಸ್ಟ್ ಆನ್ಸರ್ ನಮ್ಮ ಏನು 2,33,000 rupees ನಮ್ದು ಆನ್ಸರ್. And then they have given the adjustments. Additional information. Price was paid rupees 500 per month up to 1/10/2006. 1/10/2006 ತನಕ ಅವರು ರೆಂಟ್ ನ ಎಷ್ಟು ಪೇ ಮಾಡ್ಲಿಕತ್ತಾರ, 500 rupees per month ರೆಂಟ್ ನ ಪೇ ಮಾಡ್ತಾರ. Thereafter it was increased to 750 per month. ಆಮೇಲೆ 110 ಅಂದ್ರೆ 110 ಇಂದ ಅವ್ರು ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು, 750 ರೆಂಟ್ ನ ಕೊಟ್ಟು 6 months 500 rupees, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸಬ್ಸಿಕ್ವೆಂಟ್ ಪೀರಿಯಡ್ 6 months 750 rupees ಅವರ ರೆಂಟ್ ನ ಪೇ ಮಾಡ್ತಾರೆ. And the next second adjustment, the average monthly salary for the first post acquisition period was 1.5 times of the average monthly salary for the pre acquisition period. Pre acquisition period ಗಿಂತ 1.5 times ಏನೈತಿ salary ಅವರ ಅಮೌಂಟ್ ನ ಪೇ ಮಾಡ್ತಾರೆ. Then the average monthly sales for the first
ಫಸ್ಟ್ 4 months ಮೊದಲನೇ 4 ತಿಂಗಳು ಎಷ್ಟೈತಿ 3,75,000 ಆಫ್ ದ ಸ್ಯಾಲರಿ ಎವರೇಜ್. ದೆನ್ ದೇರ್ ಆಫ್ಟರ್ ಇಟ್ ಸಬ್ಸಿಕ್ವೆಂಟ್ ರಿಮೈನಿಂಗ್ ಪೀರಿಯಡ್ ಎಷ್ಟು 4,37,500 rupees of the sales amount. Now first prepare the profit and loss account prior to incorporation period and post incorporation period or after incorporation account ಅನ್ನು ನಾವು ಏನು ಮಾಡಬೇಕಲ್ಲ ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮಾಡಿ. Now we have to calculate the working notes. first ನಾವು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡೋಣ. first working note calculation of time ratio. how to calculate the time ratio? On the basis of these dates we have to calculate the time ratio. first you base ಇವೇನು ಡೇಟ್ ಕೊಟ್ಟಾರ ಈ ಬೇಸ್ ಮೇಲೆ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಟೈಮ್ ರೇಷಿಯೋನ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ನಮಗೆ ಸೇಲ್ಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಏನು ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಾರೆ, ಟರ್ನ್ ಓವರ್ ಬಗ್ಗೆ ಏನು ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಾರೆ, ಆ ಬೇಸ್ ಮೇಲೆ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಸೇಲ್ಸ್ ರೇಷಿಯೋನ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ಫಸ್ಟ್ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ ಆಫ್ time ratio. First calculation of time ratio. Opening date, pre acquisition period and post acquisition period. ಎರಡು types ಬರ್ತಾವ, ಒಂದು pre and post. Pre, first pre. In pre incorporated period is equal to opening date to incorporated date. Opening date to incorporated. Opening date 1/4/2006 to 1/8/2006. 4, 5, 6, 7. One is the opening date. One opening date is the now consider model. Yes, months after the 1, 4 to 1, 8, 4 months. How much? 4 months. How many months? 4 months. And then post incorporation period or post acquisition period. Incorporated date to every to closing date. Incorporated date to closing date. Incorporated date ಯಾವುದು 1/8/2006 to 31/3/2007. Total number of months 12. 12 minus 4 is equal to ಎಷ್ಟು 8 months. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Total number of months 8. Therefore, time ratio is equal to 4:8. 1:2. Time ratio is equal to 4:8. Pre-incorporation 4 months, post-incorporation 8 months. Therefore, 1:2 is the time ratio. Time ratio is equal to 1:2. Then sales, second working note, sales ratio. Average monthly salary for the first 4 months. ಮೊದಲನೆಯ 4 ತಿಂಗಳ ಅವ್ರದ್ದು ಎವರೇಜ್ ಸರಾಸರಿ ಸೇಲ್ಸ್ ಎಷ್ಟಿದೆ 3,75,000. ಇಲ್ಲೇ ಮಾಡೋಣ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್. ಸೆಕೆಂಡ್ ವರ್ಕಿಂಗ್ ನೋಟ್ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ sales ratio. Calculation of sales ratio. First, pre-incorporated sales is equal to first 4 months 3,75,000 into 4 3,75,000
55,000 into 4 ಮಾಡಿದ್ರೆ ಎಷ್ಟಾಗಿದೆ 15 lakh ಹೌದಾ 15 lakh and then post incorporated sale average sales ಎಷ್ಟಿದೆ 4,37,500 4,37,500 into post incorporation period ಎಷ್ಟಿದೆ 8 months ಅಂದ್ರೆ 4,37,500 into 8 is equal to 3,50,000 is equal to 3,50,000. Therefore, sales ratio is equal to 15 lakh is to 3 lakh 35 lakh 15 lakh is to 35 lakh ಎಷ್ಟಾಗುತ್ತೆ ನೋಡಿ 0 0 ಕ್ಯಾನ್ಸಲ್ 15 is to 35 3 is to 7 ratio sales ratio is equal to ಎಷ್ಟಾಗುತ್ತೆ 3 is to 7 sales ratio is equal to 3 is to 7 time ratio 1 is to 2 and then sales ratio is equal to 3 is to 7 sales ratio ಯಾವ ರೀತಿ ನಾವು sales ratio ನ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು average monthly sales for the first 4 months 3,75,000 into 4 ಮಾಡಿದ್ರೆ 15 lakh rupees ನಮ್ದು pre incorporation sales and then post incorporation sales 4,37,500 into 8 is equal to 35 lakh. Therefore, sales ratio is equal to 15 lakh is to 35, 15 is to 35, 5 3s are 15, 5 7s are 35. Therefore, ratio is equal to 3 is to 7. ಅರ್ಥ ಆಗ್ತದ ರೇಷಿಯೋ ಯಾವ ರೀತಿ ನಾವು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವರ್ಕಿಂಗ್ ನೋಟ್ ಎವರೇಜ್ ಮಂತ್ಲಿ ಸ್ಯಾಲರಿ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಆಗಿದೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಯಾಲರಿ ಮಾಡಿ the average monthly sales average monthly salary of the post acquisition period was 1.5 times of the average monthly salary for the pre acquisition period. Now let pre incorporated or average monthly salary for the pre-incorporated period. Average salary for the pre is equal to ಏನಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ 1 ಅಂತ ತಗೊಳ್ಳೋಣ and then same average monthly salary for the post incorporated period ಎಷ್ಟು 1.5 times of the average monthly salary for the post pre incorporation period ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ therefore ಹೌದಾ ಈಗ pre incorporation average monthly salary for the pre incorporation period ratios of allocation now ratios ನೋಡ್ರಿ ರೇಷಿಯೋ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡಿ ratios of allocation of salary ratios of allocation pre incorporation period ಎಷ್ಟಿದೆ pre incorporation period ಎಷ್ಟು 4 months into 1 4 into 1 times ಹೇಳಿದರೆ ಎಷ್ಟು ಬಂತು 4 next post incorporation period ಎಷ್ಟು total post incorporation ಅಂದ್ರೆ ಎಷ್ಟು 8 months 8 into 1.5 is equal to ಎಷ್ಟು ಬರುತ್ತೆ ನೋಡಿ 12 therefore ratio is equal to 4 is to 12 therefore 1 is to 1 is to 3 allocation of salary ratio or ratio of
allocation. Then now total salary amount ಎಷ್ಟದ 1,20,000 rupees ಇದೆ. ಆ ಅಮೌಂಟ್ ನಾವು ಏನು ಮಾಡೋಣ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಮಾಡೋಣ. Allocation of salary. First one, ನೋಡಿ allocation of salary. Pre incorporated salary. Pre incorporated salary. ಎಷ್ಟದ total salary amount 1,20,000. Salary amount 1,20,000 into 1 divided by 4. 1 divided by 4. ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದ 30,000. 4 ones are 4, 3s are 30,000. Next, second, post incorporated salary 1,20,000 into 3 divided by 4 is equal to 90,000. Salary amount ಎಷ್ಟು pre incorporation salary 30,000 and post incorporation salary amount ಎಷ್ಟು 90,000 rupees. Allocation ಯಾವ ರೀತಿ ನಾವು ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು? First we have to calculate the ratios of allocation of salary and calculation of allocation of salary amount. Amount ಅನ್ನು calculate ಮಾಡ್ಕೋತೀವಿ. Pre incorporation 30,000 and post incorporation ಎಷ್ಟು 90,000 rupees. Now next working note, rent. Next working note, rent was paid rupees 500 per month up to 1/10/2006. 1/10/2006 ತನಕ ರೆಂಟ್ ಎಷ್ಟು ಆಗುತ್ತೆ ನೋಡಿ 1/4/2006 to 1/10/2006. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Total 6 months. Rent ಎಷ್ಟು ಪೇ ಮಾಡಿರ್ತಾರಲ್ಲ 500 rupees. Rent 500 rupees ಪೇ ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ. ಹೌದಾ? ಅಂದ್ರೆ 500 into 6 is equal to ಎಷ್ಟು 3,000 rupees. Total rent. Next, thereafter 1/10/2006 to 31st/3/2007. Here also same 6 months. Thereafter it was increased. ಎಷ್ಟು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು 750 per month ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. 750 into 6 is equal to ಎಷ್ಟು 4,500. 4,500 rupees ಏನು 6 months 4,500 ಕೊಟ್ಟಾರ. ರಿಮೈನಿಂಗ್ 6 months ಎಷ್ಟು ಕೊಟ್ಟರು 3,000 rupees ಅನ್ನ ಪೇ ಮಾಡಿದ್ರು. Now total rent and rates ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಟೋಟಲ್ ಅಂತ ಪ್ರಯರ್ ಪೀರಿಯಡ್ ಎಷ್ಟದ 4 months ಆಫ್ಟರ್ ಎಷ್ಟು 8 months. ಅಂದ್ರೆ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಟೋಟಲ್ 6 months ಕೊಟ್ಟಿದಾರಲ್ಲ 6 months ಒಳಗ 4 months ಪ್ರಯರ್ ಕೊಡ್ತೀವಿ 2 months ಆಫ್ಟರ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಬೇಕು. allocation of particulars rupees total rent and rates. Total rent and rates problem na ಎಷ್ಟು ಕೊಟ್ಟಾರ ಹೇಳಿ 9,000 rupees less allocation of rent pre incorporated rent. Pre-incorporation period ಎಷ್ಟಿದೆ 4 months into 500 ಎಷ್ಟು 2,000 rupees ಏನಂತೀವಿ prior pre-incorporation. And then
period. In rent, no, 2 into 500 is to 1000 rupees. Next, 6 into 750 is to 4500. Total 5500. 5500 plus 2000 is equal to 7500. Difference amount 9000 minus 7500. 1500 is the rates. Rates allocated in time ratio. Rates allocated in time ratio. Working out the first calculation of time ratio and then calculation of sales ratio. Next allocation of salary and then allocation of rent. Rent in allocated. Last working note, interest to vendors. Write down the information. Next working note, allocation of interest to vendors. Allocation of interest to vendor as given. Interest to vendors up to 31st/8/2006 is equal to 2500 rupees. Therefore, now read 1/4/2006 to 1/31st/8/2006. ಎಷ್ಟು months ಅಂತ 4 5 6 7 8. Total number of months is to 5 months. ಹೌದಾ 5 months ಒಳಗ ಪ್ರೀ ಇನ್ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ ಪೀರಿಯಡ್ ಎಷ್ಟೈತಿ and then post incorporation period. Pre incorporation 4 months and then remaining months ನಾವೆಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೆ ಕೊಡಬೇಕು ಹೇಳಿ post incorporation 1 month. Therefore total amount 2500 into 4 divided by 5. Then 2500 into 1 divided by 5 is equal to 2500 rupees. Pre incorporation interest to vendors is 2000 and post incorporation interest to vendors is to 500 rupees. Next we have to prepare the profit and loss account for the year ending 31st/3/2007. Now we will prepare the profit and loss account for the year ending 31st/3/2007. Now first incomes. In that first one is gross profit. Gross profit ಎಷ್ಟು ಕೊಟ್ಟಾರ ನೋಡ್ರಿ ಎಷ್ಟು 4 lakh rupees. Gross profit rupees 4 lakh. Next ಏನಾದ್ರೆ ಇನ್ಕಮ್ಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ ಅಂತಂದ್ರೆ ನಾವೇನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬಿ expenses. Expenses. In that first one ಯಾವುದು salary. Salary ಎಷ್ಟು amount 1,20,000. Salary rupees 1,20,000. Next rent. Rent actual calculation ಮಾಡಿದ್ರೆ ಎಷ್ಟು 7,500. Then rates 1,500 we have to allocate it in time
ratio. Next, director fees. Director fees rupees 10,000. Director fees rupees 10,000. 10,000. Then selling expenses. Selling expenses rupees 5,000. Discount on sales. Discount on sales rupees 2,500. Then audit fees. Audit fees rupees 3,000. Next, formation expenses. Rupees 7,500. Then general expenses. General expenses rupees 1,500 rupees. And then interest to vendors. Is to 2,500. Then depreciation 6,000 rupees. Depreciation 6,000. Gross profit is allocated in time ratio. Sorry, sales ratio. Gross profit is allocated in sales ratio. Salary is allocated in time ratio. Now they have given the adjustment, so we have to allocate it actual. Directly calculation ಮಾಡ್ತೀವಿ. Working note number 3. Working note number 3 calculation ಮಾಡಿದ್ವಲ್ಲ, ಆ working note ಪ್ರಕಾರ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ, salaries amount ಅನ್ನು pay ಮಾಡ್ತೀವಿ. Rent is allocated actual. Rates is allocated in time ratio. Director fees after incorporation. After incorporation ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನು calculation ಬರೋದಿಲ್ಲ, direct 10,000 rupees. Selling expenses is allocated in sales ratio. Then discount on sales allocated in sales ratio. Audit fees allocated in time ratio. Next, formation expenses. Audit fees allocated in time ratio. Formation expenses after incorporation. Formation expenses after incorporation, same amount 7,500. Next, general expenses time ratio. Interest to vendors actual. Depreciation time ratio. ಹೌದಾ, ಯಾವ ರೀತಿನ ಯಾವ್ಯಾವ ರೇಷಿಯೋದೊಳಗೆ ನಾವು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ಅಮೌಂಟನ್ನು ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು. ಸೇಲ್ಸ್ ರೇಷಿಯೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು 3:7. ಟೈಮ್ ರೇಷಿಯೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು 1:2. Now 4 lakh into 3 divided by 10 and then 4 lakh into 7 divided by 10. ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದೆ? 1,20,000. Next 2,80,000. 4 lakh into 3 divided by 10 and then 4 lakh into 3 divided by 7. Next, salary. Working note number 3. Calculation ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಎಷ್ಟು? 1,20,000 into 1 divided by 4 and then 1,20,000 into 3 divided by 4. Calculation ಮಾಡಿದ್ರಲ್ಲ, ಅದು 30,000 and then 90,000. Next, rent. Working note number 4. Actual ಅಂತ ಹೇಳಿದಾರೆ 2,000 rupees and then 5,000 rupees. Next, 1,500 beds. 1 divided by 3. 1,500 into ಎಷ್ಟು? 2 divided by 3 ಮಾಡಿ ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದ? ರೇಷ್ 500 1,000. Director fees after incorporation. Sales ratio 5,000 into 3 divided by 10. 5,000 into 7 divided by 10. ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದೆ ನೋಡ್ರಿ? 5,000 selling expenses, 1,500 and then 3,500. 1,500 and 3,500. Next, sales ratio 3. Discount on sales 2,500 into 3 divided by 10.
2500 into 7 divided by 10. ಯಾವುದು discount on sales 750 and then 1750. Next time ratio. ಅವರೇ ಫೀಸನ್ನ ಟೈಮ್ ರೇಷಿಯೋದಾಗ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. 3000 into 1 divided by 3 and 3000 into 2 divided by 3. 1000 and then 2000. Next general expenses. General expenses ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದೆ ನೋಡ್ರಿ 1500 into 1 divided by 3, 1500 into 2 divided by 3. ಎಷ್ಟು 500 and 1000. Next interest to vendors 2000. Last working of ಮಾಡ್ತೀವಿ same. Depreciation ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದ 6000 into 1 divided by 3, 6000 into 2 divided by 3. ಎಷ್ಟು 2000 and then 4000 rupees. ಈಗ ನಾವು ಏನು ಮಾಡೋಣ ಟೋಟಲ್ 1,20,000, 2,80,000. 2,00,000 ಇದು ಇಷ್ಟು ಗ್ರೌಂಡ್ ಅಮೌಂಟನ್ನು ಮೈನಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು 1,20,000 ಪ್ರಯರ್ 1,20,000 ಮೈನಸ್ ಇಷ್ಟು ಮಾಡಿ 1,20,000 ಮೈನಸ್ 30,000, 2,500, 1,500, 750, 1,500, 2,000, 2,000 ಮೈನಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದೆ 79,750. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 2,80,000 ಮೈನಸ್ 90,000, then 5,000, 1,000, 10,000, next 3,500, 1,750, 2,000, 7,500, 1,500 minus 4,000 is equal to 1,53,250. 1,53,250. ಇವೆರಡು ಪ್ಲಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ನಮ್ಗೆ ಎಷ್ಟು ಬರಬೇಕು 2,33,000 rupees ಬರಬೇಕು. ಏನಿದೆ ಪ್ರಯರ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಅಮೌಂಟ್ ಬಂದಿದ್ದನ್ನ ನಾವು ಏನಂತ ಕರಿತೀವಿ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ರಿಸರ್ವ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕರಿತೀವಿ. ಆಫ್ಟರ್ ದ ನೆಟ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕರಿತೀವಿ. ಆಫ್ಟರ್ ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ನೆಟ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕರಿತೀವಿ. ಪ್ರಯರ್ ಇನ್ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ ನಾವು ಟೋಟಲಿಂಗ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಅಮೌಂಟನ್ನ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ರಿಸರ್ವ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕರಿತೀವಿ. ಐ ಹೋಪ್ ಯು ವಿಲ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್ ದ ಹೌ ಟು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ದ time ratio, sales ratio, and then allocation of rent, rates, and then salary. How to prepare the profit and loss account. ನಿಮಗೆ ಎಲ್ಲ ಅರ್ಥ ಆಗಿದೆ ಅಂತ ನಾನು ಅನ್ಕೋತೀನಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸ್ we will discuss about 2008 or 2009 question paper. Thank you. Have a nice day.